Wah. I do denggan de. Naeng dohononmu do hubereng. Asa ingot hela on. Patolas dainang ma. I do, unang pola tangis hamu inang. Mauliate ma salopot tu Amanta Pardenggan Basa. Di siala boi do hita marhahipason di bagalasan sadari on. I ma naung manjalo pasupasu parbogason hamu sian bagas joro ni Tuhanta i. Nuaeng pe amang, buat hami ma annon ulos hela. Sai anggiat ma nian mangulosi badan dohot tondimuna on amang. Pargunahon hamu ma on amang angka tu paradaton da amang da. Olo inang. Ianggo ma. Ampehononku ma mandar hela tu hamu. Jadi lapatan ni on, ndang na asal na mandar on. Godang do mandar, alai mandar hela sahali dalam saleleng ni ngolu. Jadi nuaeng re dohononku ma tu hamu. Molo adong ulaon di hamu manang di keluarga ni lae marga Manalu, Malau. Ulaon silas ni roha dohot sihabot ni roha. Ingkon boanonmu do na hela da. Pangke hamu on. Asa tanda hamu naung maradat Batak tu hami hulahulamu Siregar. Na bere. Songon na nidok ni situatua ma dohononku tu hamu na dua. Habang ninna siburuk, songgop tu durame. Molo helangku do inang na muruk, ho ma siboan dame da inang. Emma tutu. Suang songon i sebalikna. Molo borungku do na muruk bere, amang hela i ingkon ho do siboan dame da. Asa dapot na taparsinta i gabe keluarga bahagia ma hamu. Da amang da. Emma tutu. Ingkon manat do hamu mambuat mamangke on. Tu ulaon silas ni roha do, dohot sihabot ni roha barlangku do. Sotung diboan hamu tu parjujian on. I do, i do. Pos rohamu amang. Borat do da. I do. Unang boan hamu tu parjujian da amang hela da. Tu na hudokkon i ma boan hamu. Tu adat ni Malau, adong ulaon na ringkot i di marga Siregar, silas ni roha, on ma pangke hamu da amang hela da. Musik. Ianggo mandar hela on, tung na so jadi boanonmu tu parjujian i.